Hey guys, what's up? As you may already know, the A-Union Chronicle Kickstarter reached $4.5 million. That means it was a huge, huge critical success because the developers were asking initially $500,000, half a million, and they ended up closing the Kickstarter with $4.5. That's a hell of a lot of money. It means it just goes on to show that there's a huge, a lot of love for the Suikoden series out there, and people, fans, really want the true Suikoden 6 to happen, finally, at long last. So the true Suikoden 6 we've all been waiting for is finally a reality. It's happening in the name of A-Union Chronicle 100 Heroes. So the developers, Rabbit and Bear Studios, reached out a couple of weeks ago to a lot of YouTubers, including myself, of course, to ask for some kind of collaboration. In exchange for promoting the project, they allowed us, each and every single one of us, to ask three questions to Yoshitaka Murayama, the game designer and scriptwriter of A-Union Chronicle, also known, of course, as the creator of Suikoden. Now, I personally asked for a face-to-face interview, or at the very least a written down full interview. Unfortunately, that wasn't possible, so just like everybody else, I ended up submitting my three questions on an email to the Rabbit and Bear Studios. So here's what I asked. How did this project come together? How did it come to life? Murayama replied, "The four of us had been meeting more often, and one day, about a year ago, we said, why don't we work together and make the best game we've ever made before? We need a way to do it with as few strings as possible, so that we maintain creative control." And that brought us to Kickstarter. The next question I asked was, will A-Union Chronicle have three different battle systems like the Suikoden games have? Murayama replied, "Since we have cleared the Kickstarter stretch goal, we can confirm all three battle systems will be in the game." My final question was a very interesting one. Since I don't trust Konami anymore one bit, I just had to ask the following. When Shouzo Kaga, the creator of Fire Emblem, left Nintendo, he created his own company and developed a strategy RPG called Tear Ring Saga on the PlayStation. Nintendo sued him because the game was very similar to the Fire Emblem series. Do you fear Konami might do something similar if A-Union Chronicle turns out to be very similar to Suikoden? So Murayama replied, "You cannot trademark gameplay mechanics, only story and characters. We believe a lot of people don't know the full story with Kaga-san, but we have heard there were similar named characters in Tear Ring Saga, which does infringe on IP rights. A-Union Chronicle is its own thing, and we have been clear about that, so we don't have those fears whatsoever." And now for three interviews, face-to-face, with the developers, conducted by the A-Union Chronicle YouTube channel. コムタ・オサムです。今回のプロジェクトでディレクターを務めています。これまで関わってきたタイトルは、前の会社で元素水湖伝4から、水湖伝タクティクスというゲームで初めてディレクターをやらせていただいて、その後水湖伝ティアクライスというゲームを作っていました。
そうですね、まだ、まあ、プロジェクト始まったばっかりなんですけど、噂ではいろいろ昔から聞いてたんですよね、村山さんの噂っていうのは聞いてたんですけど、ただ噂で思ってた以上にすごくあのやりやすいというか話がしやすくて、まあ、僕なんかの意見も結構ふんふんっていう感じで聞いてくれたりして、すごくやりやすく楽しく今企画を立ててます。はい、まあ、今回タイトルが、英雄伝ということで、まあ、多くのこう英雄たちが活躍するストーリーになるんですけど、まあ、その多くの英雄がもう漏れなくこう一人一人活躍できる、それぞれにこうスポットが当たって戦いだけじゃなくて他の要素で漏れなくこう活躍の場があるように、まあ、全キャラクター使えるシステムっていうのをコンセプトにいろいろ考えているところです。でその中の一つでギルドシステムっていうのがあるんですけど、プレイヤーがこうプレイしていくと主人公がこう自分のお城を手に入れるんですけど、その自分のお城に最初はすごいちっちゃいお城なんですけど、だんだんこう大きくしていくと、まあ、自分一人ではこう運営できなくなっていくので、その城の中にギルドをこう作っていかなきゃいけないんですね。騎士団ギルドとか家事ギルドとか、まあ、いろんなギルドがあるんですけど、そこのギルドに仲間にしたキャラクターをこう配属させることで、まあ、よりこう街が自分のお城が活性化していくという感じで、もういろんなキャラクターが活躍できるように、でそのどう活躍させるかをプレイヤーが決められるような、ちょっと面白いシステムを考えているところです。はい、まあ、バトルシステムに関しては村山さんからすごくオーダーというかコンセプトをもらっていて、やっぱり誰が遊んでもプレイできる RPG っていうのが一つコンセプトになっていて、そのバトルシステムでも、だからといってただ単純に単調なシステムにすればいいってわけではなくて、やっていくとその組み合わせのによる効果であったり、キャラクターをどう、どの敵に対してどう配置するのかっていうところに戦略性を持たせて、しっかり奥深いものにしたいというのがまあ一つコンセプトがあります。でその中でちょっと考えているのが、今回そのキャラクターごとにキャラクターの個性を生かした AI というのを、まあ、AI っていう言い方が正しいのか分かんないんですけど、それぞれそのキャラクターがその戦闘の中でどう行動するかがキャラクターの性格であったり、そのキャラクターと敵との関係性とかで変わってくるような行動パターンみたいなものを用意して、それをプレイヤーが徐々にこうカスタマイズできるような、そんなシステムを考えています。そこはなんか、はい、いっぱいなんか作ってほしいっていうオーダーが来ていてミニゲームいっぱい考えなきゃいけないんですけど、まだちょっと細かいところまでは考えられてないですけど、いっぱい入る予定です。川野純子と申します。この業界に入って一番最初に、幻想水湖伝というタイトルのキャラクターデザインの方をさせていただいたのが、まあ、始まりなんですけど、そこからいろいろな RPG とかアドベンチャーゲームとか、まあ、そう言われてみると二十何年も経ってるんですけど、割と久しぶりに会っても全然当時と変わらないというか、まあ、お互い年を取ってるんですけど、まあ、なのでなんか全然そのまま続きみたいな感じで仕事できるのかなっていう風な気持ちでいます。はい、まあ、なんだろう、あまりコミカルになりすぎないように、かといって一応今回も一応ドットのキャラクターとして成り立つように、ある程度はっきりしたような色使いとかしてとか、いろいろ新しい挑戦をしていきたいなと思ってます。特に村山さんと一緒にやると大体最初に名前と簡単な性格とかがまずオーダーで来るんですけど、大体それを見て、あ、こいつ絶対こういうキャラクターだなっていうのをこう、だから割とキャラクター的な内容的な方から、見た目っていうよりも内部的にどういう人間かというところから作ることがまあ多いですね。はい、
ドットキャラクターを作るときはやっぱり情報量が限られるので、やっぱりデザインとして大きいはっきりとしたあまり細かいディテールじゃないところで色を変えたりとかっていうことを考えながら昔は作ってたんですけど、今回割とドットとは言いながらも大きいので、あまり今回はそういうこと気にしなくてもいいかなってちょっと思ってるので、あまりドットだからっていう苦労とかドットだからっていうのは今回はあまり考え逆に考えないようにはしてます。じゃあ何をもってファンが一番喜ぶのかっていうのは、そのストーリーもそうなんですけど、やっぱり一番表現したいものを出せて、でそれを受け取ってもらえるっていうことなんじゃないかなと思うので、ダイレクトにこれを書いてって言ってそれを返すっていうのともちょっと違うのかなという気は私はしてます。なのでまあできる今回のお話から来るオーダーできたキャラクターを自分なりに一生懸命やって返すことが一番喜んでもらえることになるんじゃないかなと思うんですけど、どうなんでしょうね。村上 J です。今回のプロジェクトでは、プロデュース全般と、アートディレクションをさせていただいてます。で村山さんたちとは、昔の職場で、まあ、同じ、同期ほぼ同期ですかね、でやっていて、当初はブラッドステインと伊賀さんにお世話になっていたんで直接一緒に仕事することはなかったんですけど、まあ、今回機会があって一緒にすることが仕事をすることができて非常に嬉しく思ってます。よろしくお願いします。まあ、実はですね、当初、自分がキャスルバニアとやってた時はどちらかというと河野さんとか村山さんの作ってるものがライバルだったので、まあ、あまりゲームをちゃんと見てなかったっていうのがあるんですけど、その後何年か後に、村山さんの作品をやらせていただいて、まあ、すごくショックを受けたというか、自分が間違ってたなと、こんな面白いゲームだったのかというのを気づきまして、まあ、村山さんといつか仕事できたら楽しいなとは思ってたんですね。ですので今回まあお会いする機会があって、で、まあ、こういった企画の話をしたら、まあ、非常に盛り上がったので、じゃあちょっと試しにやってみようっていうところだったんですけど、まあ、同年代っていうのもあるからかもしれないですけど、すごく目指してるものとか、あとこうなんですかね、ゲーム作りの考え方とか、なんかそういったものがもう同じ方向を向いているというか、すごく気持ちがあっていて、非常に今回のプロト制作っていうのもスムーズにいったので、なんか全員こう昔に戻って楽しくゲームを作ってるようなそんな感じですかね。はい、まあ長くゲームを作ってきて、まあ、世の中どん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 こうリアルな方向に、まあ、ゲームの表現が進化していって、まあすごくリアルなものはたくさんあるんですけど、昔ながらのこう 2D 表現とかピクセルアートみたいなものを今どこまで表現できるかなっていうのをすごくこう目標としていて、で RPG はやっぱりいろいろな世界を表現できるので、もちろん 3D で表現する部分もあるんですけれども、全体的に 2D が生きるような、ユーザーがこうまだその中に入って想像できる余地があるような、そういった絵作りっていうのは何だろうなっていうのは、今回のプロト制作をしてすごく難しいなとは感じてるんですけど、同時にすごく楽しいなっていうところで、でどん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 やっぱり追求していくと面白い絵ができてくるので、そういう絵っていうのをこれから発表できるかなって思うとちょっとワクワクしてきます。はい、
そんなに不安なことはないんですけど、楽しみだなって思うのはやっぱその発表する前からユーザーさんの反応が見れるとか声が聞けるとか、そういったこうユーザーさんと一緒に作っていくっていう感覚は味わったことがないので、まあ、どうなるか分かんないんですけど、まあ、多分楽しいんじゃないかなっていうふうには想像しています。